Kolyo, gad ou mi la kres. Kolyo. Non, weste sa pa ko. Kolyo, get wa chéri. Mani tou kem telman bat, ou ta di otan pou ka batan da kem. Koto sorti, eske nan sien, joye ou baka di, ou anan men moun avem. Ou pa viv sou te sa. Mou kamyon la moun da kem, ou avek on tipi kop la moun. Abo ba di anye. Kolyo lo, chéri abo ba jom di anye. Job da dem de la, ou remem. Ou baka di man lok men, jom fwe m'abye, m'bye kape. Wè chéri mgo barbecue. Mta reme pataje barbecue sa kwa. Barbecue a yon dekem liye. Mgo jan depye pom, an dekem pou avek on jan defle. Kom tou yo di ko sa lo, ap pale a on fi, wè fi a pa di reme, an yel, pa di wan yel, pa di moute, e avanse sou li bol, e reme l to reme l poko ka ouve, pouche li pou l di wan yel, pou l di jetem net. Ma femme de ma vie. Emre!